Velkomin í fyrsta þátt fréttastofu Heiðaskóla. Í fréttum var þetta helst. Þann 27. ágúst kom Altinn Örn í heimsókn í Heiðaskóla. Það var upp á fótur og fit þegar hann kom inn í forstofuna og skeit úr hræðslu. Við tókum viðtal við eiginda altarinnar Markus Ram. Yfir til þín, Sísa. Kemur allt. Við vitum það ekki alveg en við höldum bara á hans kalkins. Hvað gefur hann að geta? Korn. Hefur allir komið áður í stofu? Já. Hefur átt áltina lengi? 4 ár. Hefur allir ráðist á einhvern eða einhvern? Já, hún drap einhverjar hænir hjá mér og já, stundum á eitthvað fólki, ég veit ekki alveg. Er eitthvað sem áhorfandur ætti að vita áltina? Hún getur bitið. Á haustum var farið álega gönguferð unglingastigs, en þær hafa lengi verið kallaðar ógöngur. Að þessu sinni var gengið við skarsegina Leirárdal. Og ekki bara gengið heldur var gangan í raun ratleikur í appinu Törfant. Klara kannaði málið. Hérna fengum við nemenda á 8. bekk, hana Jóhönnu, til þess að taka stutt viðtal við Törfantleikun sem við gengum yfir skarsegina. Hvernig fannst þér leikurinn ganga? Bara vel, fyrir þetta app var einhvað að stríða okkur og það dutti nokkur lið úr leik. Já, og út á hvað gekk leikurinn? Hann gekk út á það að finna GPS-punkta og svara spurningum þegar við náðum punkturum. Ratleikurinn sem við fórum í var búin til fyrir app sem er fyrir snjallsíma og sem heitir Törfönd, sem er íslenskt app og er í rauninni hanna sérstaklega fyrir það að búa til ratleiki með GPS-punktum eða þá sem svona guided tours, það sem hún getur fundið áhugavera staði út um allan heim þessuna og fengið upplýsingar það bara í síman hér. Hvernig bjóstu hérna appi til? Leikin til? Ég bjó hann til bara sem sagt, fyrirtæki sem býr til Törfönd heitir Locatify og er íslenskt. Og eina sem ég þurfti að gera er að fara að logga mig inn, skrá mig inn á locatify.com og síðan bara vel ég að búa til nýjan leik og þá fæ ég kort á skjáin hjá mér og ég get síðan bara veit ég hér ætla ég að hafa punkt og smelli með músinni, þá er bara punkturinn orðin til og síðan það get ég skýrt hvað punkturinn heitir, ég get ákveðið hvað þú fær mörg stig fyrir að finna punktin og síðan get ég ákveðið annarkvort að hafa einhverja þraut, innbyggt í er bara svona einhverja minnistrautir á tíma en svo get ég líka sjálfur búið til spurningar og svarmöguleika sem að geta þá með tengst gönguferðinni sem við fórum í og við fórum hana, hugsunin var að punktarnir myndu leið okkur þá leið sem við ættum að vera að labba og það tókst að mestu leiti fyrir að vera einn punktur sem var svolítið fyrir utan gönguleiðinni okkur en það slasast enginn þannig að það var bara mjög gaman. Já, bara fínt. Var það liðaskipt? Já. Hvaða lið var hann? Mitt. Og hvernig fannst þér það? Já, bara gaman. Hvað gerðir þú til að vinna? Ég bara hélt hópnum saman og við söfnuðum bara stigum. Hvernig fannst þér Törfönd appið? Já, bara fínt. Já, takk fyrir þetta. Já, það er mál. Hann gekk bara fínt fyrir utan það að þeir eru þurftum að fara á stígnum til að elda ykkur punkt sem öllu setti út fyrir stíginn. Fannst þér gangan skemmtileg? Já, já, hún var fín. Var skátaskálinn fín? Já, hann var mjög góður. Þetta virkar nú sniðt af svo. Já, þetta var rosalega gaman að því að þetta hefði ég aldrei prófað áður. Ég var einnig bara, svona, mér dattið í hug kannski viku, tveim vikum áður að við fórum að stað. Og það komið bara skemmtilega óvart fyrstilega hvað var einfalt að búið þetta til. Þetta getur rauninni hver sem er búið til fyrir vinahópin sinn ef vinahópur eða fjölskylda vill gera eitthvað skemmtilegt. Þannig að snjallsímar eru í vösum flestra, alveg niður í 12-13 ára. Þannig að þetta er bara rosalega sniðut og skemmtilegt og það sem ég var skemmtilegast var að hóparnir sem að voru, hérna, þeir heldu mestuleiti hópin, þetta var svona
gangan virti styttri af því að við vorum alltaf að leita bara næsta punkti og næsta punkti og allir vissu hvenær er rétt að stoppa og svo leiðis. Þannig að það var allt öðruvísi andrúmsloft í þessari göngu. Hvernig var gangan? Mjög löng og þreytandi. Hvað tók langan tíma? 2-3 klukkutíma. En hvernig fannst þér appið? Gallaði stundum og vantaði betur tæknið. Hvað heitir appið? Turfhand. Ok, takk fyrir þetta. Takk fyrir að tala við mig. Það var í rauninni eitt af því að við vorum að labba upp á fjalli þar sem er ekki símasamband. Og það lentu sum liði því að það dett út og svona það frausja leikurinn og eitthvað svo leiðis. En þetta er alveg klálega að við prófum þetta síðan aftur hérna þegar við fórum hérna gengum lampanesið. Þar sem er símasamband og það gekk miklu betur af því að það voru allir nettengdir allan tíman og í símasambandi. Og, þannig að það var pínu vandamál akkur út í skarsæðagöngunni. En annars ætti þetta að vera bara mjög þægilegt. Takk fyrir þetta. Takk sem leiðis.